Tlata lecɣal isehlen i tzemreḍ ad txedmeḍ i wakken ad tesnerniḍ laman deg yiman-ik. Tamezwarut, c'est ta posture. Sqeɛd iman-ik mi ara tbeddeḍ, sqeɛd tuyat-ik akken iwata lḥal. Ur nettarra ara akka akessar, ur ttṣubbu ara daɣen aqerruy-ik neɣ allen-ik ar lqaɛa. Sbedd ciṭuḥ le menton-inek, sbedd iman-ik akken iwata lḥal. Tis snat, d allen-ik. Mi ara theddreḍ akked walbeɛḍ, ttxezzir-it ar wallen, qbala ar wallen, mačči ar uyeffus, neɣ ar uzelmaḍ, neɣ ar tilifun-ik, neɣ ar lḥaǧa nniḍen. Ɛreḍ amek ara twaliḍ qbala ar wallen, ur sserwal ara anexẓur-ik. Tis tlata, ma yella tbeddeḍ neɣ teqqimeḍ, acar amkan-ik. Mudd ciṭuḥ littseɛ i yiman-ik, tacareḍ amkan-ik s yiman-ik. Ur ttnadi ara ad teffreḍ iman-ik neɣ ad tkecmeḍ deg yiman-ik. Bedd neɣ qqim akken iwata lḥal, teǧǧeḍ littseɛ i yiman-ik i wakken ad tesnuffseḍ ciṭuḥ u ad tafeḍ iman-ik. Cfu ɣef tlata lecɣalat-agi f i d-mmeslayeɣ, tɛerḍeḍ ad tɛasseḍ iman-ik.